Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg a 2-3. Y Rheol Cadwyn. Ffwythiannau cyfansawdd. Beth ni'n mynd i wneud nawr y trial differi ffwythiannau cyfansawdd. Beth yw diffiniad ffwythiant cyfansawdd? Mae ffwythiant cyfansawdd yn ffwythiant o ffwythiant arall. Gallwn feddwl am hyn fel, os oes gyda ni'r llythyren x a ni'n gweithredu arno fe gyda'r ffwythiant g, fe gyda ni ateb gx. Os ni'n gweithredu'r ateb yna, gx, gyda'r ffwythiant f, a mae gyda ni f gx, lle mae f yn gweithredu ar y ateb i g ar y rhif x. Maen nhw'n mynd o'r chwith i'r dde. X sy'n dechrau, g yn gweithio arno fe, f yn gweithio ar hwnnw. Yn y sefyllfa yma, mae'r ffwythiant g yn gweithredu ar x, wedyn weithredir ar yr ateb gan f. Dyma enghraifft er mwyn dangos hyn. Felly, os yw gx yn haflu x sgwar plus 2x minus 3 a fx yn x cubed, beth yw f g3? Wel, yn gyntaf gyd, mae angen i ni osod 3 mewn i, felly 3 yw'r rhif cyntaf sydd gyda ni. Ni'n gweithredu ar hwnna gan g oedd y ffwythiant yma, felly 3 mewn i'r ffwythiant yna, a ni'n cael 3 sgwar plus 2 lluosi 3 minus 3 sy'n dod yn 9 plus 6 minus 3 sy'n dod yn 12. Wedyn, ni'n gweithio ar yr ateb yna gan f. Ni'n gweithio o'r dde i'r chwith. So 3, gweithio arno fe gyda g, gweithio ar ateb hwnna gyda f. Felly f ar yr ateb i g3. Ateb i g3 oedd 12. F yn gweud x cubed, felly 12 wedi ciwbo, a ni'n cael 1, 7, 2, 8. Felly gan ddefnyddio'r nodiant blaenorol cawn bod x yn cael ei weithio arno gyda g, yn rhoi gx i ni, sy'n cael ei weithio arno gyda f, yn rhoi f gx. A weithio maen nhw'n gadael y bracet allanol yna mas. Felly f gx bydd gyda ni. Felly 3 yn cael ei weithredu ar g, yn rhoi g3, yn cael ei weithredu ar gan f, yn rhoi f g3. Gyson ni 3, gyson ni 12, a gyson ni 1, 7, 2, 8. Beth yw Rheol Cadwyn? Cymhelliant. Ni'n gwybod sut i ddifferu yn haflu x sgwar plus 2x minus 3. A ni'n gwybod sut i ddifferu yn haflu x cube. Felly, beth os angen differu'r ffwythiant cyfansawdd bracet x sgwar plus 2x minus 3 i gyd wedi ciwbo. Gelwir hyn hefyd y reol ffwythiant. Rheol Cadwyn neu reol ffwythiant. Gallwn ni eliosi allan yn gyntaf, felly mae bracet chi wedi ciwbo. Y bracet lluosi dy hunan 2 y weithiau. Triwch chi fe. Bydd yn cymryd tipyn o amser i chi a nifer y gyfleoedd am gamgymeriad neu 2. Yr ateb yw, felly dyna'r ateb o ciwbo'r bracet yna. Bydd dal yn cymryd amser i'w differu, mae bob term angen i'n differu ar wahân. Oes na ffordd fer? Wel, oes. Adeiladwn hwn i fyny. Dechreuwn gyda yn haflu x plus 1 wedi sgwario. Na ni'n gallu sgwario hwnna'n roedd, mae 'da ni x sgwar plus 2x plus 1. Differu hwnna, a ni'n cael, mae x sgwar yn mynd yn 2x, a mae 2x yn mynd yn 2, a mae'r 1 yn diflannu. Beth am bracet bach mwy anodd wedi sgwario? Felly, yn haflu 5x plus 2 wedi sgwario. Ni'n gallu lluosi hwnna mas, mae 'da ni 25x sgwar, 2 waith y canol, yn rhoi 20x, a wedyn ni plus 2 di sgwario'n rhoi 4. Differu hwnna, ni'n cael 50x plus 20. Ni'n gallu ffactorio hwnna, tynnu 10 mas, a mae 'da ni
5x plus 2 tu fewn. 10 wedi tynnu mas. Chi'n sylwi bod yr un bracet gyda ni. Beth am y bracet gyda x sgwar tu fewn? Yn haflu 3x sgwar plus 7 i gyd wedi sgwario. Lluosi fe mas, 3x sgwar di sgwario yn 9x i'r 4. 2 waith y canol yn rhoi 42x sgwar a wedyn 9 di sgwario yn 49. Differi hwnna a ni'n cael 36x cube plus 84x plus dim byd. A mae hwnna'n gallu cael ei ffactorio, ni'n gallu cymryd 12x mas o hwnna a gadael ni dy 3x sgwar plus 7, yr un bracet eto. Felly, beth yw Rheol Cadwyn ni'n gofyn? Wel, ni wedi gweld differi y bracedi yma wedi sgwario a dyna'r differiad cynta. Beth ych chi'n sylwi? Ydych chi'n sylwi rhywbeth? Wel, mae'r un bracet yn ni'n diweddu lan, tu fewn y bracet, ond beth am y tu fas? Ydych ni'n gallu dod o hyd i'r reol sy'n rhoi'r tu fas i ni yn rhwydd? Wel, os ysgrifennu ni hwn eto, felly mae 2 dyn ni lliosi'r x plus 1. Mae 2 lliosi hwnna, 2 lliosi 5, lliosi'r bracet 5x plus 2, a wedyn mae 2 lliosi 6x, lliosi'r bracet gyda ni. Felly mae 2 dyn ni mob un, ond mae pethau gwahanol gyda ni wedyn. Edrychwn ni ar yr un gwylod yma nawr. Felly mae 3x di sgwario plus 7 i'r pŵer 2 gyda ni. Angen differi. A dyna'r ateb ni'n cael. 2 lliosi 6x, lliosi'r bracet. Felly, differiad y bracet yw'r 6x, os ych chi wedi sylwi hynna. Differiad y bracet 5x plus 2 oedd 5. Differiad y bracet yma yw 1, yn dychmygu 1 yna. Felly, mae differiad y bracet yn mynd gyda ni tu fas y bracet. Mae hwnna'n un peth i ni'n lliosi gyda. Wedyn, felly os yw gx yw'r bracet, differiad y bracet yw 6x. Felly mae hwnna gyda ni. Wedyn, ble mae'r 2 yn dod? Wel, y 2 yw differi y bracet fel un uned. Felly ni'n differi'r bracet fel un uned, fel z wedwn ni, z sgwar, yn rhoi ni 2z i'r pŵer 1. Felly os yw f yn z, a ni angen am y z sgwar gyda ni, differi hwnna, ni'n cael 2z i'r pŵer 1. Felly dyna'r gwyrdd fyna. Felly dyna oedd y 2 yn dod, oedd pob bracet yn sgwar, felly 2 bracet i'r pŵer 1 i bob un o'n nhw, wedyn lliosi gyda differiad y tu fewn. Felly, yn haflu 3x sgwar plus 7 i gyd i sgwario, a ni angen defnyddio f, mae hwnna'n f ar gx, f oedd yr sgwario, gx oedd y tu fewn. Felly, ffwythiad cyfansawdd, ffwythiant, ni angen differi hwnna, a beth ni'n neud yw, ni'n differi tu fewn y bracet, a wedyn differi bracet fel ta fe'n un uned, a cadw'r bracet fel oedd e. Drio ni nawr y reol un mwyn differi'r ffwythiant cyfansawdd dyn ni ddechrau. Felly, gwyddon bod hyn yr un peth a hwnna oedd y bracet wedi ciwbo hyn wedi lliosi y mas. Felly, differi hwnna term wrth term, mae gyda ni 6x i'r pŵer 5, 30x i'r pŵer 4, 12x cwb, minus 84x sgwar, minus 18x plus 14, a mae'r 27 yn diflannu. Felly ni angen gweld os yw'n Rheol Cadwyn ni yn gweithio yn y sefyllfa yma. Felly, os yw x sgwar plus 2x minus 3 i gyd i cwbo, yn cael ei diffinio fel f ar gx, ffwythiant cyfansawdd, lle mae f yw'r cwb, a'r g yw'r tu fewn y bracet, y ffwythiant mewnol, sef x sgwar plus 2x minus 3, a'r ffwythiant allanol yw'r x cwb.
Felly f yw'r x cubed, g yw tu fewn y bracet. Felly differi x a ni'n cael 3x sgwar. Differi g a ni'n cael 2x plus 2. Hwna'n diflannu. Felly, defnyddio reol oedd gyda ni, dy dx, yr un peth a differiad y bracet, differiad y ffwythiad mewnol, lluosi gyda differiad y bracet, differiad g fel un uned. Felly, differiad tu fewn o 2x plus 2. Differiad y bracet fel un uned oedd 3 a nid x nawr ond gx, felly 3 y bracet ydi sgwirio. Felly differi'r bracet fel un uned. Gallwn ni'n lluosi'r yna mas. Felly cymryd y 3 i'r blaen, lluosi 2x plus 2. Ni'n mynd i sgwario'r bracet yma. Felly lluosi pob term gyda x sgwar. Ni'n cael rhywna. Pob term gyda 2x, felly gosod nhw dan i gilydd, a pob term gyda minus 3. Rwyddach chi'n yna os oes 3 gyda ni mewn bracet ydi sgwario. Felly ni'n cael y gwerthoedd yma. Nawr ni angen lluosi gyda 6x plus 6. Felly popeth gyda 6x gynta. Yn rhoi hwnna i ni. Popeth gyda 6. Yn rhoi hwnna i ni. Gosod nhw dan i gilydd fel bod chi'n gallu adio y termau sy'n ar un pwerau gyda'i gilydd. Felly mae'r diwedd yn dod yn 6x 5 plus 30x 4 plus 12x cube ac yn y blaen sy'n gwmos yr un peth a oedd dyn ni pan o'n i'n lluosi bracet mas a differi term wrth term. Felly mae'n Rheol Cadwyn ni yn gweithio ar y sefyllfa yma. Dawn i'r casgliad ar gyfer y yn haflu f ar gx, f gx. Cewn bod dy dx yn haflu g dash, sef differiad g, a wedyn differiad f ar y gx fel un uned, differi'r f ar y gx. Gelwir hyn y Rheol Cadwyn neu Rheol ffwythiant. A mae hwn nawr ddim yn brawf mathemategol cywir. Gwelir prawf iawn mewn fideo arall. Ond mae e'n gweithio a mae fe'n gywir. Gallwch chi weld sut mae fe'n wedi dod mewn fideo arall.